Ha'u, Fabião Oliveira, Vise-Prezidente Persaudaraan Setia Hati Ternate, hamutuk ho Prezidente Konselleiru Arte Marsiais Persaudaraan Setia Hati Ternate, ha'u apresia tebes ho Fundu Dezenvolvimentu Arte Marsiais. Iha momentu ida-ne'e, ha'u apela ba membrus Persaudaraan Setia Hati Ternate tomak iha Timor laran, no mós iha diáspora, atu kontribui ba estabilidade, seguransa iha rai-laran durante períodu eleisaun parlamentár 2023. Hamutuk ita asegura festa demokrasia tinan ida-ne'e, la'o iha